Oke guys, ini videonya ini tanpa aku edit ya. Jadi sebelum lebih lanjut nonton videonya dan nikmati videonya. Jangan lupa like, share, and subscribe ya. Dan jangan lupa hidupkan lonceng notifikasinya. Oke, terima kasih. Nah sekarang aku itu nggak nampak mukanya karena ini nggak diedit, males diedit. Jadi aku itu menuju hutan, mau ambil sarang burung dan telur pipit. Oke, sendirian loh guys. Yuk sama aku biar kita ambil sarangnya. Biasa nggak ya? Coba aja lah, aku takut ada ular. Guys, aku nggak berani sumpah. Nanti lah guys. Aku mau minta apa aja untuk temannya aja sama papaku guys. Lala. Minumanku jatuh. Guys, kita menuju papaku ada di hutan juga. Tunggu ya. Ini diledang lagi ngapain entah ngapain papaku. Gimana papa? Tunggu bentar ya. Itu dia. Pak, temannya aku dong ambil sarang burungnya itu. Lagi apa ya bapak? Mau diambil? Iya. Tapi apa? Kan nanti kita beli ayam yang betina. Oke guys, kita menuju hutan yang tadi. Oke, sorry. Ini dia. Sama telurnya ya. Aduh, mau pinjam gak sendalku? Tapi kecil. Bentar ya guys, kita ngapain dulu ya? Kok ada tembok? Iya. Hah? Enggak. Nih guys, kita ambil sarangnya. Itu dia. Nampak nggak? Ini di belakang rumah kami. Tuh, itu sarangnya. Nampak kan? Oke, makasih papi. Oke, sampai jumpa lagi.